Kama mwenzako anakupendea na bwana yako, na wewe ufanye nguvu mpende na baba yake, na upite naye sorti mbele yake ya macho. Na wewe garso, kama garso mwenzako anakupendea na bibi yako, fanya nguvu na wewe mpende na mama yake, na uame bumario pale kwabo, aanze kukuita papa. Unasikia? Utakuta mulupango kama batu balikuwa na njala, mwele senye balikuwa na njala bakukua na mongezi. Lakini ile senye banaanza kuona kumafika kuna kwa preparation, kile anaanza krea ke nyongezi. Baba anaanza kuwa na tumafura, mama nako kule anaanza changamuka, batoto nako banaanza krema michezo na batapenda bajerani ile saa kubatembele. Oh, Mungu wangu, kumbuka Kongo, batoto ya Kongo bote banesha haribika. Esirtu Manyema baba.